Allegra, noi ein oz a scoula a S-chanf. E siamo in ina situaziun che che fa tema, ja, ja, schon, ins sa buc propi che vegn ussa, in che direcziun vai. Quest'onn tscherchainsa puspè ischans leds schi vain insomma in'annunzia. Eu tratg lu magari spindrar al mund, sai jeu buc. Io sai far miu pusseivel perche nus anflan ina sligiaziun. Ins va schon ün po in genuglias per ch'ins vegn la fin finala d'occupar las plazzas. Ad oz è propi l'emprema ga ch'ins tratga schon la fin gener, nus anflein buc sligiaziuns, co buc pusseivel aschia. Coi va lu alla fin, ei un grev di. Mancanza da magisters, mancanza da magistras, mancanza da muossadras, mancanza acuta da pedagogs curativs. I manca tras oura magistraglia per la scoula e quai nöglia pür daspö hoz. Il problem s'accentuescha cun minch'on da scoula nouv. Perche es dvantà il manster da dar scoula talmaing nunattactiv? Jana Werrer. No visitain üna lecziun da rumantsch da la tschinchesesavla classa. Che capita là? Che es il cumenzamaint e che es la finiziun? La lezia ch'Elvira Pünchera dà, analisar la structura d'ün text. Dai. Nus vains gia üna scrittura cha ho ün tip chi's pudess cumbiner il cumenzamaint e la fin in che fuorma? Il text drouva temp, sche nu vegn el bun, sche es fo bler svelti. Che tuocha lu tuots tiers, no? Giüda era lascher ler ad otra liet il text. Elvira Pünchera da scoula fingià daspö 30 ons. Daspö ot ons es ella eir manadra da scoula a S-chanf. Eu n'ha l'impreschiun ch'ella fetscha quistas lavurs cun grond ingaschamaint. Che plascha lura ad ella vi dal manster amo adüna? Es po fasciner per uschè bger ed è üna fascinaziun per la litteratura e que'm plescha da pudair dir davent quista fascinaziun. Que'm plescha da vezair lur pass, lur progress chi fem e prepar propi eir gugent. Quest che fatsch gugent ed è que am fascinescha da preparer üna lecziun che pens quista stess gratager e scha nu gratagia schi es que per me interessant da stüdier che es sto il motiv. Que es ün mister fich fich creativ. Que es schon mia da chesa co, sper mia da chesa a chesa. Hai. Laila, post güst ler güst la prüma pagina, fal bain? Taigla la registraziun dal text da Flurin Bott e segna cun tagler cun ün markeder parts chi't peran ruegidas. Fenomenela süls texts da Stuorz. Üna part da noss Stuorzigners nu sen cognientscha pü. L'atmosfera in stanza da scoula es concentrada ed üna tscherta ligerezza. Scha quai füss adüna uschea nu dessa forsa üna mancanza da magistras. L'instruir svessa nu sia la raschun dal problem dimpersè cha la scoula vegna complettamaing suradministrada. Quai conceda eir Elvira Pünchera, relativescha però. Las singulas scoulas possan schon dar ün cunterpais a quista bürocratisaziun. E provo semper scu mneder in saviand da redür eir las tschantedas. E informesch sto che chi'd es pussibel per e-mail o in otras variantas. Si nus evitains da ster no fer tschantedas e ün baderlöz nu porta ünguotta. Nus scu team pitschens essans fich sveltas. I's po organiser semper pü svelt qualchosa e tres que spargnains eir temp. Schi so ad ella, allura para tuot bunischem e pensa ingio es il problem, ingio es il problem, sche la guarda forsa sur S-chanf oura. Per me crai propi schi dess scu dalla direcziun da scoula, schi vegn scu quist e l'oter e sfurzedamaing fat che co von ihr stengel. E quello quista stanglantüma es dad eviter. E crei dess lascher lavurer la liet. In at il stüf chanter cun nos fans quist quist proget i's sto scu eir lascher puser momaint. Grazie fich, Elvira Pincera, pel mumaint. Ün stüdi da l'on 2003 ha muossà cha mincha sesavel manader da scoula va in ün burnout. Ün manster chi pretenda blera consüma, far punts tanter politica, genituors, scolars, scolaras e il team da magisters e magistras. Petra Rothmund ha visità a differents manaders da scoula in Grischun e ha chattà seguainta fuormla. Esser manader da scoula da stress. Sco emprem viseti jeu la scola da Jon. Silvio Dietrich, ch'ei cheu manader, ei el president dals manaders da scola dal Grischun. Tema in denter ils collegas, la munconza da persunal. Also io sono ossa scheu che nus gnanc in pli da quei che se vein nus buc pli gidar in l'auter, il contrari, nus quei per nus mossa strubegien se sezza l'atgna miarda a nus un po in al de leu d'anflar temas che occupeschan nus naturalmein, che nus stein leu, ch'ins astga buc schar d'in maun, quei è in punct dalla scola, il personal, aber tot tschei astga ti buc mangiar quei è l'igiongia. Leu maunca il temps a quei che nus sentin vi da nus sez e che nus che nus essen insieme els confins. Siu problem acut anflar scolasts per las scolas ellas fracziuns. El ha scret pliras galas plazzas sin differentas modas. Annunzias null. Vul quei dir ch'el sto serrar las scolas ellas fracziuns? Quei lein nus absolutamein buc, quei ei aschia, quei ei buna, quei bun ina stgisa sco di per nus ch'ins sa entscheiver en a sfugatar. Nus lein sez tener quellas quellas scolas els vitgs, quels han in'enorma qualitad, aber nus vesin insemma nel mument cun la situaziun da scolasts che nus vein, vegn quei practicamain buc d'esser pusseivel. Il problem ei deponius tiel cantun. Culla risposta da quel ei Silvio Dietrich, che ei deputau el Cussegl grond, insomma buc cuntents. La risposta del cantun è per mai stada leu halt quella che nus udin schon dapi in temps, nus vein avunda scolasts, aber la realità dissimo c'è auter, quella cifra sil pupi, nus vein preda quei bu ils dapli scolasts ellas fracziun els els loghens romontschs, si cheu in tutto cas buc che sa che surprenden sich, ei lu gida cun tut quellas statisticas nur da se davos quellas cifras, per quel problem ei avon maun. Merda! Ja, quei cac. Jeu less saver sche quei ei in problem mo dallas regiuns periferas, amon perquei dalla Val giuadò tochen Domat. Sonia Bardill meina dapi tschun onns la scola Caguils, ina dallas duas scolas primaras da Domat. Nein, auch wir merken's. Auch wir merken's, wie auch andere Gemeinden genauso gleich. Ja, es ist einfach eine Schwierigkeit, die leider so ist. Die Lehrpersonen können sich auch verschiedene Stellen noch aussuchen. Sie haben die Wahl, sie sagen nicht mehr so schnell zu. Ja oder das. Es ist einfach nicht mehr so einfach. En in manaschi da scola sco Domat cun 120 scolastas e scolasts drovi dad occupar tut las plazzas. Sonia Bardill tem perquei caul al contact culs students che absolvan cheu lur practicums. Wo wir jetzt für das Schuljahr Lehrpersonen gesucht haben, wo wir auch Leute angefragt haben, hey, aber du verlässt doch jetzt auch PH, kommt oft auch so, ich möchte reisen gehen oder ich möchte das Jahr einfach nur Stellvertretungen machen. Ja, das sind so Situationen, das ist die Realität. Oder sie gehen ins Unterland. Al mender ei d'anflar scolasts per las classas bilinguas. La manadra ponderescha differentas variantas. Ja, der absolute Notnagel wäre dann zu schauen, welche Lektionen bietet man in Romanisch an und gibt es vielleicht einen Teil Lektionen, wo man dann halt auf Deutsch müsste anbieten. Aber das ist dann wirklich absoluter Notnagel. Und die ganz strichen, die bilingua? Nein, das ist auch eine emotionale Geschichte. Also es tät mir im Herzen auch weh, weil ich finde das eine tolle Sache, wenn man auch das Romanisch noch kann erhalten kann. Und es wäre auch ein Politikum, das können wir gerne nicht allein auch so entscheiden. Proxima staziun Cuschnaus è la scola primara dalla Lumnezia. Jon Vergau ha corona fitschentau la giuvna manadra, ad uonn sella permanent la tscherca da scolasts. Sch'ün propi in on da scola usitau sco manader da scola sai jeu zaco buc aunc sco ei. Annunzias sin inserats spetgan els invan. Els ston vegnir sezs activs. Tochen tschunconta telefons per occupar ina plazza ei la regla. Io hai schon giu da quels che ha telefonau che han detg ch'els revegnan tschun sis telefons a di per da quels per substituziuns ni aschia. Ed jetzt, je muossa schon con fetg ni con con aults ch'el basegn ei. Per remplazzar scolastas ch'ein curdadas oz surura ha la manadra schizun contactau persunas ch'ein buc scolastas, che han denton in background pedagogic. E leu senza success. La finala ei dau nuot auter che da reparter las lecziuns intern. Co val uss in donn a cuost da quels che dentuorn en sesez. Quei quei che jeu hai adina empruau dad evitar. E tuttina hai dau denteren situaziuns a cuorta vesta no chi deva semplamein buc in'autra sligiaziun. Leu vau forsa giu a cletg che jeu hai detg naven dall'entschatta digl onn, jeu less far mo manadra da scola ed hai in pensum da 70% ed hai uss giu quels 30% spazi per per seien e surprender. Schoc fossi vegniu stretg. Ins dà tot e fa il pusseivel, aber ins astga buca vegnir quei pickin ton da tier. Also striunar scolast sai jeu bu e da jetzt noch da co giai quei lu è bu tot vi da mo vi da mei. Jeu fetg bia sfidas, aber jeu fetg variont. Yeah, da jetzt noch il mistregn sez plai en sesez. Jeu semplamein la la dimensiun dalla lavur ni la intensitad che che va a buca liunga vesta. Per finir media vallada a Mona Savognin. Leu cala il manader. Els uraris pel proxim onn da scola ein els davos ch'el fa. Sch'ins è curt avant il mument ch'ins stuess propi saver entscheiver cun planisar, di dat ina soluziun. Schon uschè ch'ins dorma be pli schi bagn, ch'ins fa adegna marchiz scu chi dess ir anavant. E quel ho schon schon bler ons duvro bler energeia ed ils davos ons forsa anche un po daplè. Io fa gugent che il 20 ons ed oz è quel in bun mument per midar puspè. Oz, oz tangil. La fiera schigia do ha baul ni tard consequenzas silla qualitad da scola. Ins ho ben la scelta, sch'ins ho forsa ün'annunzia, lo ins ho plain chi cletg ch'igl è üna buna annunzia. Schi fiss betg il cas, ins ho siva durant igl onn ün problem. Also ja betg uschè ch'ins savess ver scelta. Quel è enten nign mastira che non bun, er betg enten scola. Far in urari ei gia oz cun massa scolastas che lavuran temps parzial bunamein in art. A culla situaziun actuala vegni aunc pli grev da curclar tut las lecziuns. Geniturs vessen naturalmaing plascher schi pacas persunas instrueschan ils sis uffants, schi l'urari vo se naturalmaing adegna perfetg. Sch'ins dat or uraris, nu che se bleras persunas d'instrucziun vegn schon anavos uschè l'egn u l'otra remarcha, schi quel fiss betg sto pussebel da far oter. A quel è el simplamaing be pussebel. Also la suletta soluziun chi dat. Allora è forse seis, set persunas chi surpeglian ina classa durant l'emda, a betg angal ple egna ni dus. A chi pains chi vegn be pli simpel ils proxims ons, cun quei chi dat grondas annadas chi van in pensiun. Ils proxims tschintg, seis ons i varon betg avonda scolastas e scolasts chi vegnan siva ed i van eir simplamaing blers chi fan be dei. Dschamaing che quest il punct il pi il pi trest per l'entira tematica, chi dat blers chi entscheivan, a chi calan tuttegna schon zieva pac ons e fan ins oter. Jörg Bühler prata il post da manader cun quel da scolast secundar. El resta fideivels a soia scola. Inavò in scoula a S-chanf. Quia van a scoula bundant 50 scolarins e scolarinas da la scolina fin la sesavla classa. Uossa sül plan üna lecziun d'instrucziun individuala. Tun interessant. Diana Verer. Se pudesse ver veramente cosa sura. Cosa 5 plus 3 sto 8. 3 plus 5 sto 8. 2 plus 7 9. Stüsa, co funcziuna precis quista lecziun Also d'instrucziun individuala? Quista lec also quista lecziun es sco insè minchün lavura vi da sias lezchas, els han col plan da l'EFNA e minchün po lura lavurer individuel vi da sias lezchas e quei chi chi fem co nun hem lura da fer a chesa. E quei sun tuots mastuors, also ün uossa da seguonda classa da spera da tschinch e uschè ün po tuots insembel. E che sarà vossa rolla sco magistra in quista situaziun, in quist setting? Nossa rolla es insè da d'esser co, da sustgnair als als scolars individuel, d'observer, schi am dumandas güdainsa. E ma insè also il focus es insè schon ch'els ch'els lavuran individuel e autonom er vi da lur lezchas. Grazie. E che lezias fas lura tü uossa? Strategias per fer per l'ura. E lura ston scriver las quantas chi'd es. Aha. Ni hai. Ah, dai ussa ün quart avant las Las tschintg. Precis. Questa es üna lecziun ün po speciala, ingio cha las classas vegnan masdadas. Giust. Che es l'attraktiv vi da quist möd d'instrucziun? Ma in se as vezza güsta co chi sun üna da quarta classa ed ün da prüma classa cha pem eir sch'el da prüma classa ha üna dumanda, schi po l'uffant da quarta classa po güder a declerer, declera forsa ils uffants decleran oter scu las magistras e chi tent es que ün agüd. Ils pitschens vezzan eir cu cha'ls grands rivan da stir landervi, vi da lavurer quiet e discuter. E uschè imprendan quei pitschen insomma. Grazie fitch. Sì. Restar in movimaint co team, uschea funcziuna il collegi a S-chanf. Sün l'iniziativa d'Elvira Pünchera hana visità dürant duos dis üna scoula a Wädenswil chi lavura cun la metoda d'instrucziun individuala. Tuot las magistras sian stattas inchantadas. E là era tuot uschè aviert che m'ho uschè fascineda. Eran über tschinch o ses del team e perquai vains introdüt quista lecziun dad Elli e hai, il bel es naturalmaing cha quist collia darcheu ils iffaunts pitschens e grands e tuot las magistras. Che do uschè ün ambiaint, üna taimpra fich fich amicala. Che voul quai dir pel team in scoula da realisar lur ün tal proget? Nus essans ün team pitschen e là s'bada da ciò che tscherta roba funcziuna pü svelt. Nus nu fains fat evaluaziuns in sü ed invia ed innò. Nus eran simplamaing tuottas là a Wädenswil e tuottas in vis wow. E tres quei vains infra ma la sted vains organiso quecò. Ussa ils uffants vegn agitats per Chalandamarz. Ma da quels pitschens da terza classa chi geschlan co durant las posas e cur chi vegnan lura da ciò cul bus geschlani e eir da l'üna plegna der er er vid il giaschler. A S-chanf dan scoula ündesch magistras, quatter cun pensums gronds, set cun pensums pitschens. Il team es stabil, müdadas haja dat be d'inrar quists ultims ons e fin uossa nu sia stat ün problem da rimplazzar posts libers. Fazit, nöglia tuot las scoulas han difficultats da chattar persunas per l'instrucziun. Che es üna scoula attractiva per esser magistra? Ma per me attraktiv es ün bun team. Chi's po discuorrer avertamaing, propi metter las cartas sün maisa, schi dess qualchosa negativ, schi dess qualchosa positiv, cumplimaints, scolars chi vegnan gugent, ögls glüschaints, la bunura che fo bain a l'orma ed üna manedra chi sustegn ün team. Per me era üna scoula pitschna e simplamaing pü familiare e E quel cha nus vains eir propi ün grand sustegn da suprastanza cumünela e del cussagl da scoula e quei es per me eir sgür scu mnedra, ma eir scu magistra fich essenziel. Che vuol dir concret? Dapü resursas per la scoula da S-chanf per exaimpel? E sche druvains qualchosa, schi nun es que ün cumbat infinit. E craj ch'els inclegian lura, schi's motiveschan indret natürelmaing, ma hai. Denn gnir a S-chanf da scoula es quel ün lö chi's voul jent gnir. E sun creschida sü a Puntraschigna, quista es mia prüma plazza, uossa co a S-chanf ed el lura fat magari svelt müdeda giò S-chanf e also pleja propi da ster co, dad esser uschè aint il cumün es ed es pitschen, tuots as cugnuoschan, as salüda sün via, els scolars as vezza eir aint il temp liber e also a me plescha quei propi fich bain co. L'on passà han cumanzà uschè blers students e studentas sco mai ün stüdi da pedagogia in Grischun. 182 persunas. Al listess mumaint han acceptà bod la metà da tuot ils absolvents ed absolventas l'on passà üna plazza dadora il chantun Grischun. Chi sa perche. Dapü facts e figures chattaivat sün rtr.ch. Che es la motivaziun da magistras futuras? Che sun lur temas e lur pretaisas? Patrica Paul es ia a tocker al puls als students e las studentas da la scolota da pedagogia in Grischun. El es gnir magister perche cha a mai sta la lavur culs uffants a cor e ed els vögl promover e accumpagnar sün lur via. Per mai es simplamaing ün manster impustüt eir per manar inavant nossa lingua rumantscha, quai am sta fich a cor. Pensavo di poter dare qualcosa ai bambini, sento di avere molto da dare e per questo motivo ho scelto di diventare docente per poter anche instaurare un rapporto nel quale appunto i bambini possano imparare molto dalle mie esperienze. Ed ha decis zieva ün pêr ans in banca cha quist hai cha quist memma poch social per me che völ fer auncha qualchosa cun iffaunts. Eu pens cha ün pêr premissas importantas am d'eiran fingià adüna dattas, co la pazienza o cha eu n'ha ün bsögn da güdar ad oters. El es ir là ingio ch'eu m'saint bain, ingio ch'eu n'ha ün contuorn ch'eu m'sant bain e sto simplamaing turnar tuot. Per mei decisiv ei en mintga cas il romontsch ch'jeu less saver instruir en miu lungatg mumma ed ella regiun. Vera ingio chi tira e lura schi's schi's sainta bain in quel lö e s'ha üna buna impreschiun da la scoula, schi lura es quai sür ja ün bun pass. In general less eu simplamaing esser cuntainta cul lö ch'eu sun. Also eu nu sai, nu sai sche poss discuorrer per vo, ma per mai nö. Per mai eu crei quai es eir il maniamaint da blers oters giuvenils chi nu mettan uossa la paja sülla prüma plazza. Non sono al primo posto i soldi, secondo me. Na, vairamaing na. Uschigliö füssi forsa ida vers la bassa. Natüralmaing giò savain eir pustüt els ultims ons badà cha id es ün pa pacs magisters d'intuorn e sco dit impustüt cul rumantsch amo tudais-ch e schi va eir amo l'inglais es quai süra üna buna premissa, schi. Adesso ella Surselva eisi dabia plazzas che ein libras, che vegnan libras. Yeah, ne ch'ins ei schon vegnius dumandau da si persunalmein, sch'ins vess interess. Yeah, la munconza ei cheu. Eu sun averta dad ir davent forsa al cumenzamaint per verer scha l'am plaja eir, ma eu sa cha ün bel di tuorna in mia patria, al lö ingio ch'eu m'saint il pü da chasa. Eu n'ha l'intenziun da star aint il chantun Grischun. Per mai füss üna bella experienza dad ir a lavurar eir in üna scoula svizra, sia quai pa dapertuot sul mond. Ingio precis non non hai nen amo fat quels impissamaints, ma in mincha cas turnar in Engiadina. Sono anche un ragazzo al quale piace molto la montagna e la natura e nel Canton Grigioni ci sono vastissime aree di verde e questo per me è bellissimo. Jeu vegn ussa els proxims onns a dir restar cheu, forsa puspei che tila mai si alla Surselva, aber jeu sai metter avon che schi oinga schi lunsch che jeu mass od il cantun da scola. Obligà dal garantir nö, ma schi's fa jent cul manster, schi lura s'dai a scoula. Eu n'ha ussa investì ün pêr ons da mia vita aint in questa scolaziun e i vögl lura eir continuar ussa cun magister e müdarà lura in quel mumaint forsa chi nun vess pü da plaschair o hai. Per mei direct vegni sun jeu mai sedada giu cun quei patratg da far zatgei auter che da far scolasta uss direct suenter il studi. Sesentir obligada, na. Eu saja far in quel sen che ch'eu vi e sempre maneus a tut in el context culla munconza da scolasts e scolastas che ja ch'ins fa halt forsa piuttosto anche cul patratg stond jeu ni mond jeu. Yeah. A S-chanf es uossa posa da jantar, temp per Elvira Pünchera d'ir a spass cul chan Fox. A Fox ha cumprà Elvira Pünchera consciaintamaing perche la ia l'aer frais-ch fetscha üna posa chatta distanza del minchadi da scoula. Co vezza el il futur da quista scoula chi cumbatta actualmaing cun mancanza da personal, chi dà uschè blers differents problems? Eu craj che nus vains tuots insembel da dir chüra da las persunas d'instrucziun. Nus, il plü important es che nus sains insembel e stettans bain. E lura po ancha bger esser chi nu vo adüna per möd perfet o chi vo suotsura, nun es uschè tragic. Ma la glieud ho da ster bain, els iffaints han da ster bain, las magistras, ils genituors. Tuot quels chi han da che fer culla scoula. E questo crer vos motto, nus essens la scola. Che vuol quai dir concretamaing? Quei era veramaing il motto che vains pigliò per ün an da scoula, perche cha a drova tuots. Nus drovains la collavuraziun cun genituors chi sun bainvugliaints, cha tuots vöglian il bön per la scoula.